Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan beritahukan kepada teman-teman bagaimana cara mengobati batuk. Caranya sangat simpel sekali, teman-teman. Hanya menggunakan jeruk nipis dan kecap. Oke. Kita siapkan alat-alat dan bahan yang kita butuhkan, yaitu pertama ya, jeruk nipis nih. Yang kedua ada kecap nih. Kecap ya, kecapnya terserah kecap apa. Yang ketiga ada tempat, gelas dan sendok untuk ngaduk. Dan yang keempat pisau. Oke, sekarang kita racik, potong jeruk nipis menjadi 4 bagian. Oke. Ya, potong jadi 4 bagian. Oke. Sudah 4 bagian begini, kita peras di tempat yang sudah kita sediakan tadinya, guys. Oke, kita peras satu persatu ya, kita peras. Ya guys. Oke. Oke. Oke, kita peras ya. Ya, kurang lebihnya seperti ini. Lalu perasan tadi kita tambahkan dengan kecap ya. Kurang lebihnya kecapnya 1 sendok teh ya. Ya, kita campurkan dan kita aduk sampai merata. Sampai benar-benar merata. Oke. Banyak sekali manfaat jeruk nipis ini, guys, yaitu salah satunya adalah meremajakan kulit, melancarkan pencernaan, dan membantu menurunkan berat badan, dan lain sebagainya. Masih banyak lagi, guys. Jeruk nipis ini mengandung vitamin C, guys. Vitamin C ini memiliki manfaat yang baik untuk menjaga daya tahan tubuh dan kesehatan kulit. Jadi satu buah jeruk nipis ini mengandung vitamin C dan sangat bermanfaat bagi tubuh, gitu ya. Sesudah kita racik ini, racikan ini siap diminum. Dan jangan lupa lakukan ini sampai 3 atau 2 hari sampai benar-benar batuk teman-teman hilang. Oke.
benar-benar batuk teman-teman tuh hilang. Jadi jangan berputus asa untuk mencobanya, dan jangan ragu untuk mencobanya. Ini adalah obat herbal alami yang dapat mengobati batuk. Oke ya, begini saja. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.